masarakan awan puno nga pakapnikam inggata po ti masarakan ni Jesus lain makapnikarawan ni Jesus lain makapnikarawan isulay makababalik ti biyag mo ikan nakapunong at tana ay atrago pahinayon na ni Jesus lain makapnikarawan urayat dati kinabat na kendayaw magunod mo ngemken ka awan ni Kristo awan tal na ditabiyag mo nuni patay ket tumawag to awan serbi kinabak nang mo ni Jesus lain makapnikarawan ni Jesus lain makapnikarawan isulain makababalik tibiyag mo Good morning, Manang Cora. ikan nakapunong natala ay atrago pahinayon na ni Jesus lain makapnikarawan Jesus lain makapnikarawan Morning, Sister Elsie. dati kinabat na kendayaw magunod mo ngemken ka awan ni Kristo awan tala ditabiyag mo nuni patay ket tumawag to awan servit kinabat nang mo ni Jesus lain makapnikarawan ni Jesus lain makapnikarawan isulain makababalik tibiyag mo ikan nakapunong natana ay atrago pahinayon na ni Jesus lain makapnikarawan ni Jesus lain makapnikarawan ni Jesus lain makapnikarawan Amen. Jesus lang ti makapnuk ti kararwa tayo. Maray dayaw ti Apo. A pleasant good morning. Naimbag nga agsapa iti tunggal may sakada tayo. Thursday morning, July 9. July 9, tama ba? Oo. July 9. Gyaman tayo kini Apo Diyos at kararag tayo man. Maray dayaw ka. Gyaman kami Apo ta pudno dahito mensahe ti kantanga. Dito'y lubong nagadu dagiti riribok, nagadu ti kapadasan, nagadu iti ado nga sangsangon mi nga mabalin nga mang distract, mangupay kada kami nga magyaman kami iti daytoy nga agsapa ta numan pay kasta agyaman kami ta adda tinamnama mi kas saritaan dagiti sasaom. Apo maridayaw ka pudno nga si kalaang Apo iti makapennek kadagiti amin nga tartarigagay mi Apo adu ti tarigagayan mi dito'y rabaw ti daga ngam uray no ma-acquire mi amin dagijay kaskas di nga awan iti pan nakapnek
Apo pudno sikat imang kompleto iti panagbiag mi. Maraydayaw ka nga Dios. Salamat iti deto nga bigat. Apo iti naindaklan nga kinaimbag mo. Agyaman kami ti proteksyon mo. Agyaman kami apo ti pigsa nga inted mo tapno nakabangon kami tatang agsapa katadadtoy nga agfi-fellowship kami babaan apo iti deto nga live streaming. Lord, i-bless mo man dagiti kakabsat apo. Akan ituloy na kami apo nga ikan iti tarigagay. Appetite nga agdengeg kadagiti sasaom ken mangipatungpal apo iti biag mi. Maraydayaw kagyaman kami ti spiritual health. Apo nga ited mo babaan apo dagiti nababaknang nga sasaom healthy message that comes from you. Maraydayaw ka nga Dios. Lord, i-commit mi dito nga gundaway apan nagkakadwami gapo itinaga ni Jesus nga po mi. Amen. Amen. So naimbag nga agsapa manen kakabsat iti dito nga agsapa ket ada iti topic tayo manen nya iti panagtalinaed tayo napudno wenno natibker iti daytoy tenga iti amin nga kapadasan, but this is our daytoy iti sarita katang agsapa kinamatalek. I-type tayo man dita comment section tayo iti sao nga kinamatalek wenno faithfulness. Iti English, faithfulness. Iti Ilocano, kinamatalek. Yan. So, kinamatalek, faithfulness. Kat amo tayo, ti kayat nga saon deta, nya. Ti Ilocano to, naimpusuan, jay saan nga panagbaliw, nga, de talaga nga napudno ka, nya. Napudno ka. Saan lang iti dayta nga sitwasyon, iti dayta nga gundaway ngam dejay ada iti determinasyon mo, kinamatalek niya, faithfulness. Kat ada ituloy tayo detoy. Thank you for responding. Ituloy tayo detoy Daniel chapter 3 verse 26 niya, verse 26 hingga na iti 30 niya. Nadakamat dito idikalman, de topic tayo idikalman, maipapanda Shadrach, Meshach, ken Abednego, niyang na nasarakan, nabasa tayo, naamuan tayo nga ure pa iti kakasjay nga kasasaan, ipakita na nga at dati Dios iti tenga iti rigat, nudumteng iti rigat iti bibiyag tayo at dati presensya niya po Diyos ijay. Okay? Basa ay verse 26, so nalpas nga naipurwak da Shadrach, Meshach, ni Abednego iji apoy kat kastoy. Iti kasta napan ni Nebukadnesar iti ruangan ti gumilgil ayab nga orno ket impukkaw na gaputa nakita na ngarod inya nga apoy handa nga nan dito iti impukkaw na zinaganda Shadrach, Meshach, ken Abednego nga adipon ti kangatuan a Dios nya the word de nakita ni Nebukadnesar dayjay nakaskas daaw nga pasamak da Shadrach, Meshach, ken Abednego napapukkaw isuna ket inpukkaw na itinagan dagitoy da nga talo. At the same time in-recognize na binigbig na nga iti Dios kangatuan kunana kangatuan a Dios kunana rumwar kayo dinagdagos dagiti talo ti rumwar iti orno nya. Mabalin nga, idi nga nangud da dyan nagandakat, nag-holding hands dakat, 1, 2, 3, go! Kung na siguro nga rimwar niya, nagsasabay da nga rimwar. Na iso nga da dyan. And then verse 27 kuna na, nag-uumong dagiti turayan. Kasunday ta, gaputa nagsidda aw da. Tapno kitaan da, dagiti talo alalaki, adi na ano iti apoy, adati panang kilatis da. Adati di talaga nga, mas daw da iso nga idirimwar da Shadrach, Meshach, ken Abednego manipod iji apoy talaga untayo man uggaman. So come in see mabali nga kuna ni Apo Diyos iji panang buybuyan nakat okay come in see these 3 men umay kayo takitaan nyo mabali nga kasya niya iji imagination ko ya kitaan nyo. So napan nagitoy da nga tuturayan kat talaga mo't ang kinilatis da from ulo, buok, ingana iti dapan kinilatis da, inangot da pay, apay nga inangot da, gaputa, kunan nakat awan ti maangot da nga kaslanaksot, awan ti kasjay, niya sudiyay.
naguurnong dagiti turayan tapno kitaan da dagiti talo a lalaki adinaan ano iti apoy. Inya latiw ti ari ti pamadayaw na ket kinunana dayawon ti Dios da Sedrak, Mesak ken Abednego. Nebukadnezar declared that time nga kunana dayawon niyo ti Dios da Shadrach, Meshach ken Abednego. Agasang dadya nga endorsement niya. Talaga nga because of that situation napa-endorse ni Nebukadnezar, nagiging endorser nga dagiti tattao way ket worshipper ag worship da kinni Apo Dios niya. So diay imbaon na ti nabigbig ni Nebukadnezar kunana inbaon ti Dios ti anghel na tapno isalakan na dagiti adipon na nagtalekkin kuana. Take note, ibaon ni Apo Dios dagiti anghel na nga mang isalakan kadagiti matalek nga anak na maray dayo ti Apo. Ije verse 29, ibilin ko nga rod nga anyaman a nasyon pulo wenno pagsasaong agsaw iti dakas ama ibusor iti Dios da Shadrach, Meshach ken Abednego ama mapagpisi-pisi ti bagida ken madadael dagiti baleda tawan sa bali a Dios ama kaisalakan akas iti daytoy. Kitan tayo kadide pinaka main purpose no apay nga ni Apo Dios in palubos na nga the Shadrach, Meshach ken Abednego kot ma-encounter da daytoy kadakkelan nga pasamak panakaipurwak da iti apoy nya kunana kat daytoy Nebukadnezar nga nang patakder iti statue in the golden de balitok nga di Dioson nya nga ti kayat na de jet ti pagbawdawan dagiti tattao but then napusipos ti sitwasyon nya napusipos ti sitwasyon. God can turn the situation ijay pagayatan iti Dios niya. Kunana kat ibilin ko nga rod agasum daytoy ni Nebukadnezar niya nagiging firm dadya panangibagana ibilin ko nga rod nga anyaman a nasyon talaga nga dadya ti command na kadagiti tattao. Saan yung anon dagito wino saan kayo nga agsasao iti sao a maibusor iti Dios da Shadrach, Meshach ken Abednego. Maredayo ti Dios agasam da jay uray dagiti da nga klase ti tattao nga mamati da iti Dios nga maanda nga puddo nga namati. And isuda pa iti nang create iti pagbawdawan dagiti tattao. Ngumno ni makita tayo dito nga gapo ije nakita da nga pasamak da Shadrach ken Meshach ken Abednego. Daytoy nga King Nebukadnezar ison iti nangibandar kadagiti tattao nga saan kayo nga agsasao against iti Dios da Shadrach, Meshach ken Abednego. Dimot ayap continuous protection da Shadrach, Meshach dayjay. So verse 30 kalpasan na impangato ti ari da Shadrach, Meshach ken Abednego iti saad da ije probinsya ti Babylonia. Wow. Let us try nga kitaen no anya iti personal nga message na daytoy kanya tayo iti daytoy nga agdama nya. Isu nga awan iti malugi nga agserbi kini Apo Dios oray no adu iti paglasata na. Wow, i-type mo manon dita comment section mo by declaring from your lips nya. Saan mo lang nga i-type ngam i-declare mo di tangiwat mo nya nga ni Apo Dios ket isu iti dayjay inaibagak tatay nya nga iti kinamatalek tayo adda ti impact na nya. Daytoy adda ti promotion nya. Faithfulness leads us into a higher level of faith nya. Higher level of faith. Iti panagkamatalek iturong na datayo wenno i-promote na datayo. Ije another nga klase iti panagserbi umangat jay level mo kas tao nga anak ni Apo Dios. Kitan tayo da jay Shadrach, Meshach ken Abednego nagiging bida da ije nga time. Iso nga pudno jay sa ti Apo no dagiti nababanga tattao nga ikat maumsi-umsi da awan adal mo maumsi-umsi ka
Ngaykat ni Apo Diyos, iangat da ka. So, haan nga basta-basta nga mangipromote ni Apo. Nga basta-basta nga ipromote da ka ni Apo. Ti kapital mo kat faithfulness. Maray dayo ti Apo. Awan ti malugi nga agkamatalak ni Apo Diyos niya. Panalo lagi ang mga anak ng Diyos. Uray no agduduma dagiti sitwasyon tayo. At the end, no saan tayo nga agbalbaliw, no ang agbalbaliw jay kinamatalok tayo, di na tayo nga makita tayo ti resulta na. Ada ti meaning tinagan da Shadrach, Meshach, and Abednego. Dagito'y dakat di are young. Na uubing dagito'y. Uubing da, mabalin nga physically, mabalin nga digit physical, mabalin nga young people kuna ta young kuna na gamin so mabalin nga young people dadagitoy kat idinapan da iti Babylonia sinukatan da nga jay nagan da Shadrach, Meshach, and Abednego. Anya ti rason nga sinukatan da inuton dagitoy da nga Babylonian leaders inuton da nga da Shadrach, Meshach, and Abednego including pa ni Daniel kat gapoy je pa nakasukat tinagan da inuton da tapno ure day kultura da adapun da jay kasasaad ti Babylonia ure da jay culture ure da jay ni aminon jay faith da kayat dagitoy da nga taga Babylonian nga da Shadrach, Meshach, and Abednego kani Daniel ngay kat ma-influensyaan isuda ngam pinalubusan da nga masukatan tinagan da Lumada iti meaning na dayto niya. De Shadrach kayat nangasawon kat the Lord is gracious. The Lord is gracious. De Meshach kat who is like God niya. So nga dito yung nagnaganda related dyan na pasamak. De Abednego kayat nangasawon the Lord has helped niya. De dati nga naganda digito yung kat Hananaya. De Hananaya isuni Shadrach sinukatanda. DJ Meshach, ti dati nga naga na Mishael, who is like God. Azariah, dati nga naga ni Abednego, Azariah, the Lord has helped. So, uray pa ino nasukatan day naganda dagitoy, haanda nga nakikompromise, ijay kultura nga nadanunan da ijay Babylonia. Ti kultura da ijay to worship idols, to worship gods, ijay didyuson. Ngam dagitoy da inapalubos da nga nasukatan tinaganda nga isuti in transmut God allowed dayta nga pasamak nga isu iti mabalin nga kunoon tayo nga in trans da tapno iti kasta nga ikat adada ijay Babylonia and then here comes yung pasamak nga talaga nga day meaning tinaganda akma ijay napasamak iti biagda. The Lord is their help nya. Inpakita iti Dios nga ni Apo kot isu iti salaknib. Inpakita ti Apo kadakwada nga isukot nawadwad wenno naparabor. Inpakita ni Apo no sinno isuna kadagiti tattao. Yeah. So diay. What does faithfulness do to us in our present and future? Aniya iti maaramidan ti panagkamatalek iti agdama nga kasasaad tayo kun iti masakbayan. Ano iti maramida na dayto ije biagyo. Sige, continue to tag dagiti friends yo, dagiti kabalay mo. Ituloy yo nga i-type di naganda tapno baka dadumahan da nga ma-notify gaputa dadumahan nga ag-appear dayto. No handa nga ag-comment. So keep on receiving the word kakabsat. Faithfulness, kinamatalok, anya ti maaramida na iti biag tayo. Ije Daniel, base tayo dito, ije Daniel chapter 3, verse 26 to 30. Katkastoy. Number 1, ti kinamatalok, yug na ti presensya ni Apo Diyos. Ijay sitwasyon tayo ita. Faithfulness brings God's presence in our present situation. Ti kinamatalok, wenno ti kinapudno kini Apo guyo-guyo na nya iyag na ay na ti Dios ket ti presensya ti Dios umay kada tayo. Yon yung nakita ni Lord sa buhay nila Shadrach, Meshach, and Abednego. Gaputa nakita na nga 100% nga trust da ni Apo iti presensya ni Apo Diyos in may kadakwada. Kat presence ni Lord, isuti ng protektar kanya da iti tengah iti apoy.
In God's presence also, the presensya ni Apo, isuti mang mangtod ti pigsa tayo, isuti mang mangtod ti protection tayo, niya maridayo ti Diyos niya. That the benefits na dito nga kas agkamatalok tayo kini Apo Diyos, saan na tayo nga baybayan nga agmaymay sa tayo, saan na tayo nga baybayan no agsuffer tayo. He is always there. Adadagiti pruweba no supporting verse tayo dito. Isaiah chapter 43 verse 2, kunana, when you walk through the fire, you will not be burned. Wow. Numagnaka iti tenga iti apoy, saan ka nga maan ano. No agrigat ka, saan ka nga maan ano. Isu nga ti kinamatalak tayo kini Apo Dios, isu iti mangbado kada tayo, isu ti maipabado kada tayo, kat di tayo maan ano. Kunana Lord, struck down but not destroyed. Kunana, kay ket komanda dyan nga termino, struck down. I preached that 2 years ago samot. Struck down but not destroyed. Ya, mabalin nga nadalupisak ka, weno, na ipagpag ka man, yaman tinangyari ti biyag mo, ngam saan ka nga madadaan. Awan ti tao nga matalek nga agserbi kini Apo Dios, nga oray no kasla mailupit-lupit nga ikat. Awan ti tao nga matalek nga agserbi kini Apo nga mabaybayan. No di ket maipakita, mapaneknekan ti Dios ti kinamatalek tayo. Iti amin nga tiyempo and He will help us. Nya? So, Hebrew 13:5, kunana pa, I will never leave you nor forsake you. Tikari ti Apo. Iso nga mayat gayam, mayat nga no dumadaan tayo kadagiti pagsubok iti biyag nga ikat. Nitas birukon tayo dagiti promises ni Apo Diyos, kari ti Apo. Ket mangtedkin ka ti pigsa, isu ti vitamins tayo. Faithfulness does not always remove. Ti kinamatalek ti panagkamatalek kini Apo Dios, saan na nga irison ti trials iti biyag mo. Ti panagkamatalek kini Apo Dios, sana kahit nga saon nga ije masangwanam nga ikot ilisi da ka tapnohaan ka nga agproblemahan. Ti faithfulness ket iti panagkamatalok mo nga agserbi kini Apo Dios, isu da jay iti mang determine ijay future mo. So nga tuloy-tuloy hanga jay faithful tatanga taon 2026 into no 2027 wala na yon, hindi ganon, but tuloy-tuloy nga panagkamatalok. Maikadua, faithfulness builds our character and becomes our testimony. Builds our character and becomes our testimony. Da Shadrach, Meshach, kani Abednego, handa ko na nga, ay, sige, aramidon yun, ti kay kayat yun, taada ti Diyos mi. Di ka babalinda ngay nga, mabalin nga, okay lang, ay, oray no, adati pa nagpigurgurda niya. Alam, maitapwak tayo, iji apoy. But then, haanda nga limaban, di nga maipakita di Christ-like character, nga adati kinaimak adakwada. Sige lang, urayan niya at mapasamak. Ti importante yan tayo nga, hantayo nga agday-dayaw dito nga di Diyoson. Whatever happens, we'll keep God. Kasjay niya, kasjay nga klase ti panagserbi. So, the character da, di kababalinda. Ada iti kinaanos. So nga, the jay and then, kunana, the character da Shadrach, Meshach, kung kababalin da Shadrach, Meshach, kung Abednego, nagbalin nga testimonyo da. So nga, titestimonyo tayo kakabsat, saan lang nga Jerome Moore ijingiwat tayo, ngumdagay actions tayo. De action tayo, testimonyo day ta. Nakitan da Shadrach, Meshach, nakitan da ni Nebukadnezar, kung dagiti da mga tuturayan, nga dagito'y da nga talo, nga nagkamatalok ka ni Apo Diyos, katalaga nga nakita ti tao, nakita dagito'y da nga tao, nga napudno da nga agserbi. Katayto nga ti kayat ti Apo nga makita kada tayo tatanga panawan. Saan lang nga iti tiyempo nga mabinbindisyonan tayo sa tayo kuna nga uuston ti makigimong, wino uuston ti agkararag. Ngam iti amin nga panawan, rigat man day tayo, no, anyaman nga sa saadon tayo iti biyag. Katalaga kung mga pursigiro tayo lata, badaydayaw ti Apo. Saan nga seasonal apan nagserbi. Hantayo nga sumadot, so nga, kidagon tayo man dagiti kakabsat tayo nga, mas hapol nga bumilag tayo, iti panagserbi tayo. Deji kababalin tayo, sino tayo into no mapadpadas ti pamati tayo. Sino tayo, kas anak ni Apo Diyos, iti tengha iti panlubok. Datayo ba da jay makuna nga anak ni Apo nga agmurmuryot, agririri kini Apo, no,
ngay karakter, di kababalin ti Kristiyano nga, gaputa, ado ti agsasalo pa nga problema, nakat, haanan nga kayat ti makigimong, haanan nga kayat ti makifellowship ka dagiti daduma, saan ko mga kasjay. May the Lord help us, tapno di kababalin tayo, ma-shape, maiurnos, di karakter tayo, will become our testimony. So, diay, usaran ni Apo Diyos, dagiti trials tayo, nga agbalin nga strength tayo. Nya, so nga, ipanamnama, i-receive tayo detoy, anyaman ti trials mo tata, pagamuam, madamdama, iso ti agbalin nga strength mo. This is the promise of God. Word ni Apo dayta, inaramid na ijibiyag na Shadrach, Meshach, kani Abednego. James chapter 1 verse 2 to 4, kuna na trials produces perseverance in maturity. So nga, ado nga basis nga mga mangag ko. Oh, Pastor Josie, kuna namot J. James nga kwa trials produces perseverance. Kasjay. Amin tayo, hindi lang kami, amin tayo, mamatest the faith tayo, matulungan na tayo to persevere. Romans 5:3 and 5, kuna na, suffering produces perseverance, character in hope, kababalin tayo, attitude tayo, behavior tayo, nga agduduma man dagiti dumteng nga problema yun anyaman nga dumteng itibiyag tayo. Let us be faithful. Matalok tayo lata uray no narigat. Tayo lata makigimong. Amen. Tayo lata makigimong uray no you are in trouble. Lalalo ka. DJ ko na the Lord. The more nga nasusubok ang iyong pananampalataya, the more nga porsigido ka iti panagserbim kini Apo Diyos. Kat awanti maabak nga mangipapati nga agserbi kini Apo. No di kat manghabak tayo in the end. Yan. So people may forget our words. Mabalin nga dagiti tattao, malipatan dada tayo. But then always remember, faithfulness during difficulties, ti kinamatalek, panagkamatalek, iti tiyempo ti rigat, dayta iti mang determine ijay future mo. Nya. Kat masapol nga tuloy-tuloy. Maudi. Faithfulness leads to God's reward in the future. Agyaman tayo, taada ti kari iti Diyos. Tano awan ti kari na, ay kuto, niya ngayon ti ganganas tayo nga agbiag no awan ti promise ti Apo. Niya ti promise ni Apo Diyos. Dagiti agtalinaed, aging ga iti panungpalan, maisalakan da ko na. So nga mamati ak ngayon, hanak nga mamati ko na hanak nga mamati, no namati kan kini Apo, no inawat mo ni Apo, sige, aramidom lang ti kay kayat mo, aging ga ti panungpalan. Nakamamati kasi nga maisalakan kanto pay lata. Saan masapol nga no inawat tayo ni Apo, Jesus, tuloy-tuloy tayo nga agbalin nga matalek. Aging ga iti panungpalan. Kasano dayta, liklikan tayo dagiti dakes. Saan tayo nga maki-compromise iti aramid ti lubong? Han tayo nga maki-agree iti aramid ti lubong? No diket agtalinaed tayo ijay sao iti Apo. Na faithfulness, ti kinamatalek, iturong na da tayo iti gunguna. Iti masakbayan. Saan lang iti masakbayan? Uray dito rabaw ti daga ada gunguna tayo niya. Ni Apo Diyos, padayawan na ti matalek, padayawan na dagiti matalek nga anak na. Revelations 2 verse 10, kuna na, be faithful unto death, and I will give you the crown of life. Be faithful. No uray no isuti pakatayan tayo garod. May tanong, parang lumampas na tayo sa oras. That's the ludsod niya nga sige, next na lang, no bigat ton. Basta, faithfulness unto death, and I will give you the crown of life. Kuna ni Apo Diyos, kinamatalek. Ani ayati kinamatalek, kinapudno, saan nga agay ay ayam, wenno saan nga kumkonformity aramide na, but then, determinado ka, iji pinatim. Saan ka nga makiannamong, ti aramid na dayto nga lubong, hang ka nga agbiag, iti biag na inlubungan. Tadayjay iti i-honor ni Apo Diyos. For Samuel, verse 2 and 30, kunana, those who honor me, I will honor, kunana. Dagijay mang padayaw kanya, padayaw isuda kunan ni Apo Diyos. Amen. Thank you, Pastor Daniel. So, faithfulness may cost you something. Tata.
But it will never leave you empty. Kunana dahil ako na isurat tayo research ko ito. God is preparing both present and strength and future reward for those who remain faithful. Kamatalot tayo nga kanayon iti Apo. Adadag iti tattao ije Biblia nga nang ipakita iti kinamatalot da kini Apo Dios. Umuna ni Daniel. He refused na iti awis ti lubong. Yan. Joseph refused temptation. Malagip yun ni Potiphar. Esther, in risk na iti biyag na tapno maisalbar dagiti tattao. Uray pa ni Job, ni Job, nagtalinaed nga matalek kini Apo, uray no severe da jay suffering na, grabe jay suffering na. Ni Peter, ni Pedro, na ibalbalod iso na, ano dagiti na encounter na ng nagkamatalek kini Apo Diyos. So dagitoy da nga tattao, mang panuknuk. So keep on reading the word of God, mang panuknuk iti kinamatalek. Nga uray no isu iti pakadadaulan tinagan mo, basta matalek ka kini Apo Diyos. At the end, may reward si Lord sa iyo. Nya. Iti maud-udi ada iti gungguna, dagiti napudno, nga agkamatalek kini Apo. Uray no, adu dagiti pagdaanan tayo. So, brown out na. So, ni Apo iti mang bendisyon, titunggal may sakada tayo. At least, mahiilaw pa. Maridayaw ni Apo. Let's pray, Father, in the name of Jesus. Salamat, Apo. Iti dito yung agsapa. Tulungan na kami man, Apo. Tapno iti kasta. Na kami, dagiti anak mo, nga agtultuloy, nga to become an influence. Iti dito yung lubong nga ayan mi. Nga uray noan niya, dagiti paglasatan mi, iti biyag. Agtalinaed kami nga matalekin ka. Apo, nga saan nga magungon, saan nga magaraw apamati, ngam napapati kami, Apo Dios. Uren umay dagiti adu nga panubok iti biyag. Apo, adati saon nga mangtengel kada kami. Katulungan na kami, Apo, tulungan na kami ti kinakapoy mi. Apo, papigsahan na kami, O Dios. Dito, Apo, nga mensahe, iti dito nga agsapa, agserbi kadi nga pamakirad mi, Apo, iti inaldaw-aldaw. Bless everyone. Uray pa dagiti ag-tune in, ag-replay, bendisyonam amin nga dumanuna na daytoy, Apo, nga word casting devotion mi, Apo. I-bless mo ida, ang miamoti ka sa sada, ngam umanay ka nga, Apo, nga iso nga mga sagid kun mangsabot ka dagiti masapsapul da, Apo. Madaydayaw ka nga Dios. We thank you, Lord. Help us to become faithful all the days of our lives. This is my prayer in Jesus' name. Amen and amen. God bless everyone and happy Thursday. Kada tayo amen.